Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel. Bildiğiniz üzere bugün size yüz şeklini değiştiren estetik uygulamalarla ilgili bir video çekmek istedim. Hemen başlayalım. İlk maddemiz tabii ki de alt yüzün şeklini oluşturan çene kemiği, yani mandibula kemiğimize yaptığımız dolgu uygulamaları. Bu uygulamalar, yani işte çene ucu uygulamaları ve jawline uygulamaları gerçekten şu anda çok popüler. Hem dünyada, Amerika'da, Brezilya'da ve ülkemizde de, Avrupa'da da aynı şekilde çok fazla kişi çene kemiğini güçlendirecek, daha maskülen hale getirecek dolgu uygulamaları ile birlikte yüz şeklini değiştiriyor. Gerçekten de inanılmaz değişiklikler oluyor yüz şeklinde. Çünkü bu kemiğin bazen geride olması ya da buradaki cilt altı dokusunun çok ince olması açıkçası biraz zayıf bir görünüm yaratabiliyor. Bunu dolgunlaştırdığımızda daha erkeksi hatlar yapmak mümkün. Kadınlarda daha az dolgu kullanıyoruz açıkçası. Çok fazla erkeksi, yani maskülen hava yaratmamak için, ama erkeklerde daha fazla miktar dolgu kullanarak daha sert, daha testosteron havaları ve rüzgarları estirebiliyoruz. Bunların herhangi bir zararı var mı? Yok. Çünkü biz her zaman geçici dolgular kullanıyoruz. Hyaluronik asit dolgular. Asla kalıcı dolgular kullanmıyoruz. Ama bazı hastalarımız diyor ki, hocam benim çenem çok geride ve çene ameliyatı olmak istemiyorum. İmplant konulabilir mi? Evet, onlara implant koyabiliyoruz. Ağız içinden kesiyoruz çoğu zaman. Çene implantları koyuyoruz. Medpor implantlar genelde. Polietilen ham maddesi. Onlarda bir sıkıntı yok, ama kalıcı dolgu uygulamaları maalesef sıkıntılı. Çünkü onlar dokuya uyumlu değiller. Enfekte olabiliyorlar, dışarı sızabiliyorlar, akabiliyorlar, yer değiştirebiliyorlar vesaire vesaire vesaire. Dolayısıyla dolgu yaptıracaksanız mutlaka geçici olan dolgu uygulamalarını kullanmanız gerekiyor. Gelelim diğer maddeye. Bu arada yüz şeklini değiştirirken mutlaka biz yüz açılarına bakıyoruz. Kadınlardaki bu mandibula açısı ile erkekteki mandibula açısı farklı. Eğer siz bir kadına erkekteki mandibula açısını yaparsanız gerçekten güzel olmuyor. Ya da erkekteki açıyı daraltırsanız asla güzel olmuyor. Jawline yaptırıp kötü sonuçlar alanlarda işte bu açının yanlış yönde değiştirilmesi sonucunda oluşuyorlar. Tabii ki de kötü dolgu kullanımlarını hiç söylemiyorum bile. Neyse, alt yüz yarısındaki değişiklik bu şekilde. Gelelim orta yüz bölgesine. Bu bölgede de yanaklar. Yanaklarımız yüz şeklimizi belirliyor. Bazı insanların yanakları tombul tombul, bazıları poğaça yanaklı, bazıları da içeri çökmüş, böyle sadece kemikler gözüküyor, çok zayıf gibi. Zayıf olanlara tabii ki de orta yüz dolguları şeklinde ya da yaşla birlikte orta yüz yağ dokusunun azalması ile birlikte orta yüz dolguları yapıyoruz. Bu kişiyi bu yaşlanma belirtilerini azaltıyor. Ama daha ziyade şu anda bişektomi patlamış durumda. Biz eskiden bişektomi ameliyatı yapmazdık. Daha önceden literatürde olmayan bir ameliyattı, ama başka ameliyatlar yaparken bişekt yağ kompartmanına denk gelirdik ve orada pörtleyen yağları yapardık, içeri doğru iterdik. Bizim hani çok alışık olduğumuz bir açıkçası kompartman, yüzde bişekt kompartmanı, ve bu kompartmanda da bir yağ dokusu olduğunu zaten biliyoruz. Ne zaman gün geldi yanak inceltme popüler oldu, işte bu bişektomi ameliyatı da buradan patladı. Uzun vadede sonuçlarımız yok elimizde. Yani atıyorum, ben bişektomi yaptırdım, 20 yıl geçti diye bir hasta yok. En eski sonuçta işte 8-10 yıllık sonuçlar. Dolayısıyla bu kişiler yaşlandığında gerçekten çok ciddi çökmeleri olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Ama eğer bunu ölçülü alırsanız ve gerçekten doğru hasta seçerseniz sonuçlar çok iyi. Bişektomi yaptırmış işte poğaça yanakların daha inceldiğini ve daha zarif göründüğünü görüyoruz. Bu erkekte de böyle.
Kadında da böyle ve yüz şeklini gerçekten çok değiştiriyor. Bunun dışında masseter kası. Masseter kası da bir çiğneme kası. Sadece tek çiğneme kasımız masseter değil. Başka yardımcı kaslar da var. Ama bazı kişilerin genetik olarak buraları çok yoğun oluyor. Ya da diş sıkmadan ya da sürekli sakız çiğnemekten ya da bir yemeği uzun süre çiğneyen kişilerde masseterler güçleniyor. Bu bölgedeki yapılan botoks da hem diş sıkmayı azaltıyor, diş sıkmanız yoksa bile masseter kasını küçülttüğü için yüz şeklinizi değiştiriyor. Ama ilk masseter uygulamasından sonra ciddi bir değişiklik beklemeyin. Düzenli masseter botoks uygulamaları 5 ayda bir yaptırmanız gerekmekte. Ben de hastalarıma mutlaka bunu söylüyorum. Düzenli yapılırsa istediğimiz sonucu alabiliriz. Bu sürede de işte sakız çiğnemeyin, biraz daha dikkat edin gibi önerilerde bulunuyoruz. Gelelim 1/3 üst yüz kısmına. Burada da eğer kum saati görünümü varsa, yani temporal dediğimiz bu alan içeri doğru çökükse, o zaman bu bölgeye dolgu yapabiliyoruz. Bu bölgeye yaptığımız dolgu neler değiştiriyor? Evet, üst kısmın biraz daha bombeli gözükmesini sağlıyor. Göz kenarlarını biraz yukarı doğru çekiyor ve bu bölgeyi açıyor. Yanakları bir miktar yukarı doğru çekiyor. Ama tabii bu şu şekilde bir çekme değil, yani tutup çekme gibi değil. Bu vertikal yüksekliği arttırdığı için, burada dolduğu için bu bölge bir miktar hafif bir lifting oluyor. Yukarı doğru çekim oluyor. Ama tabii ki cerrahiyle elde ettiğimiz kadar fazla değil. Bu da yüz şeklini değiştiren uygulamalardan. Eğer burun ve dudak da yüz şeklini değiştiriyor diye düşünürsek, evet, burun dolgusu ya da burun ameliyatları ve dudak dolguları da yüz şeklini değiştirebiliyor. Ama bunlar orta hattaki görüntüleri olduğu için çok fazla yüz şeklinizde çok ciddi bir değişiklik yapmıyorlar. Dudak dolgusu tabii ki de estetik olarak daha güzel gözüküyor. İnce dudakların dolması ve nemlenmesi. Yine aynı şekilde burun. Ama yüzün o kemiksi hatlarının tam ortada olduğu için çok ciddi değişiklikler yapmıyorlar. Ama tabii ki de bir hampınız varsa, yandan çektiğiniz fotoğraflarda burada bir kabarıklık varsa, bunun düz olması tabii ki de ifadenizi değiştiriyor. Ama esas çerçevenin ve çerçeveye yaptığımız uygulamalar yüz şeklini değiştiren uygulama olarak kabul ediyoruz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beni YouTube'dan takip ederseniz ve Instagram hesabından da takip ederseniz çok sevinirim. Orada da güzel bir büyümemiz var. Bilgilendirici, eğitici, bazen size sorular soruyoruz, anketler yapıyoruz. Yine aynı şekilde YouTube'dan da takip etmiyorsanız takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki içerikte görüşene kadar sevgiyle kalın.